Tere! Oleme 10. A-klassi õpilased Elis ja Kertu ja korraldame see aasta tantsuüritust Tantsumaania. Üritus toimub aulas kell 6, 11. veebruaril. Ja igaüks, kes üritusel osalejad saavad kehalist kasutust lisa 5. Pluss meil on erinevad auhinnad ka. Eri preemiad ja valitakse säravaim poissitrupp. Ja see publiku lemmik on ka. Ja auhindu jagavad meie toetajad. Meil on 12 sponsorit erinevatest valdkondadest, kes meid toetavad siis üritusel. Jah. Miks te teete seda? Teeme seda üritust selle tõttu, et see aasta gümnasistidel jäävad ära erinevad tantsuüritused ja lauluüritused. Eest me mõtlesime, et võiks ikkagi midagi teha tantsulist ka. Et tants on meil kõigil südames ja meile meeldib väga ka ise tantsida. Kes see? 6-12. Klass. Ja õpetajad? Ja palju osalejaid nagu või kuidas see süsteem on igas klassist või kuidas kõik peavad osalema või kuidas? Ei, igas klassist on maksimaalselt 2 gruppi, kes võivad osaleda. Kava pikkus võib olla kuni 3 minutit, et või teeks vähem võib ka. Aga mitte ühendis gruppis? See on vabatahtlik, et nagu võid ise valida, kui palju gruppi staadiusse. Ning tantsumuusika peab olema Eesti artisti esitatud laul. Ootame aktiivset osavõttu!